Preview Kamen Rider Graph episode 24. Kita lihat saat Hanto pingsan, Gochijo coklat yang biasa ditendang dengan Gochijo coklat dengan rasa yang pahit, dan dilanjutkan perubahan Valen. Apakah Henshin Valen dengan Gochijo coklat rasa pahit ini ada efek buat Hanto? Apakah Valen akan menjadi bitter Graph? Gimana menurut kalian? Silakan komen di bawah ini. Selanjutnya dengan Sachika yang memberikan es krim ke Soma. Akhirnya Soma mendapatkan Gochijo baru, yaitu Gochijo Blizzard Soulmate dengan Gochijo yang berbentuk es. Henshin perdana Kamen Rider Graph Blizzard Soulmate dengan power es yang bisa kita lihat di pedangnya yang berubah menjadi es. Mari kita tunggu di episode 24 yang akan tayang di hari Minggu tanggal 23 Februari. Sekian video kali ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar gak ketinggalan info menarik lainnya ya. Sampai jumpa, matane.